Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Official Muhammod Shakir Arkani, aziya onorár muúntu kissú hotá hoiyúm, kúci lage dé hotá. Toi onorá beggúne fúniba, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aññí ekkán gelde háliya ekkán video dekkí, Saudi Arabottu añár uggúa bái, bái íba ene Facebookot, TikTokot ma abas tulédde deri ór, honó bái ende follow nogorér. Aññí video yíanoré follow goijjí. Rezauddin tará, Rezauddine Idor salam diyé diya, Id mubarek diyé dé, yían fúnadde, yían loiyóre aññí follow goijjí, ene yar age óite follow gorí, cómoi nofai, báiyolla kessú discuss goríbolla. Añára bála maincólla cómoi nofai, bura maincólla óile ene hóthahothít cómoi fai. Bura maincóre attack goríbolla óile ene fóthafóth añára ki fai? Cómoi fai. Ekkán hotá, sóiyi hotá óilde. Aññí báiyor hotáttun, báiyor hotá hoódde ene endilla video sáte abas tulédde boóut din óite ór. Añáttu ekkán hotá hoité mone hoór. Añára ziín niki foñsa gola hodún manúic, foñsa gola hotá hoódiya manúic íinoré ene toratori video faile mottor ítara muúmikká zaibolla bóli kucíc goríya, ene share gorí, like gorí, ar yían hon bote fariyúm, viral goijjúm, gorí diya. Íinottúnare endilla hodún bái endóre añáráttun ítara zon ham goittó sár, koumolla abas tulitó sár, sóiyi hókkororé. Endilla maincóre añáráttu sobut goríyoré muúmikká loi zaidon, muúmikká théliyoré engorí mela marona ham goríbolla añáráttu zoruliya buzí aññí. Onorá keén buzó aññí hoi nofarí. Endilla maincóre Allar rahámot saite taite gaye guttóre héle cúndoijja manúic. Koumolla abas tulí zanibó de yó endilla maincé. Koumolla hotá hoi zanibó de endilla maincé. Koumolla ham gorí zanibó de endilla maincé. Elóm notók. Íbar síyasote zeddur gorí fare, eddur. Ebbe cáyed elóm nái de íbattún. Íbattú zodi elóm notákite notákite zodi íba zodi añáttun are borbaitté óile yó, aññí íbare space goijjí, sobut goijjí. Kiyólla? Íba ham goittó saádde íbare ham goríbolla cúzuk do. Aññí fottí bái endóre ekkán aros gorí diyam. Fottí uggúa bái endóre aññí yían aros goríyum. Bái íbare añár bodók, añár moók, añár hakkúok, añár koum íbare sóiyi rastalla, sóiyi hókkolla, nizor hókkolla, maa bóinaindor hókkolla, ze niki abas tulíbolla saá, íbare muúmikká loi zai do théliyoré. Ham goríbolla cúzuk do, hotá hoibólla cúzuk do, íba ki ham goré de soó, ki abas tulé de soó. Endilla ekkán duiyán, ekkán duiyán, ekkán duiyán saite saite ebba homot 1 mac foijjonto soó, 2 mac foijjonto soó, 2 mac ma háittán video, háittán video lamok. Íba ki abas tulé de, ki hotá hoó de. Endilla hotá iín hoibólla cúzuk do. Añáttu yían hoitó mone hoór. Kiyólla bái, íbar hotáttun aññí ziyán niki yar age óite malumat gorí, íba yó hodún bicí esthom esthom hotá hoó. Íbar hotáre añáttun bicí moza lage, cánti lage. Aññí íbar hotáre bicí fúni. Toi yíanolla bóli aññí, añár zedún niki viewer ókkol asó, añár video zedúne fúniba, edún beggúne endilla maincóre hotá hoibólla cúzuk do, ham goríbolla cúzuk do. Incálla, añáráttu ham goróiya uggúa baribó, hotá hoiya uggúa baribó. Har hotáttu hondilla asór, har hotáttu hondilla neele, yíanor mazé añárár koume fáida faibó de. Gunári nofaibó, añárár koume fáida faibó de. Dekór hodún hodún faça ókkole noó nái torika, noó nái insaniyot, noó nái hákikot, noó nái ekkán moidanor program, plan program. Tóile endilla maincé Arkanor zobinor mazé Rohingya loiyóre mukabela goríba lagile, ene háñtoiyóre fori zagói, háñtoiyóre mori zagói. Maa bafe kiskisa. Yián to ar uggúa bái dekílam, bicí afsus gorér, bicí ferecani zahér gorér. Uggúa fua asé bóle, fuawa giyói de hoói no fare, RSO r éçe. Tóile RSO r fúañti zaiyóre ehón fuar honó hóbor no far, maa bafottú bicí fet furer. Maa bafottú bicí fet furer. Gurufe gurufe aros gorédde, ó báiyain, tuáñra e namor endilla fothó, e fuaware tuáñra zodi dehódde zodi óile, añár fuawar mora fothó, zinta fothó, ekkána gorí meherbani gorí añár hañsot diyó na, en hoór. Añáttu endilla hoitó mone hoór, tuñí nize zormo di, tuáñr beçiye 10 mac 10 din feçot rakíyore biyai baade, tuáñra zodi hoi no faro fán ói, zodi giyé de zodi óile, maa bafor hotá no mane de zodi óile, maa bafor ekkán, maa bafor ezazot no lage jihatot zaite. Beçiyaindor ezazot no lage, egana gucír ezazot no lage, manilam. Ói ítara jihatot giyé deri, ezazot sára, ekkána gorí óile de huá foitto, na bóle, omare obare, añí jihatot zairgói, dua goijjó. Maa bafe ezazot doggói no doggói. Iya, hodin hotá hoóddin sáñzene, hoi no fari, RSO r éçe giyé de. Zehón jahannamor kuat zehón giyé goi, hode añára hoi no fari, añár fuawa hon halotot, ki mori giyói né, naki zinda asé. Arkanor zobinor mazé ARSA re maitté giyé hoilé, tuáñr fua basi aibó né? Añí ekkán hotá tuáñttú sual gorí di. Allaye zar uore rahámot goijjé, íbar gaa ma engori zodi masír fóor uggúa zodi bazar gorí zodi óile, masír fóor íba zoli no zaibó né? Tuñí yó to sair oñle dóri bát háiyo, bát hái zano, bát háiyo. Thiañ foicá sino, ar bou yó sino, fuain ó sino. Tuñí gurúfor mazé e hotágan hoódde tuáñttú ekkíni gorí ore córom háiya foroda yián táhon accíl noní? Ar tuáñr, tuñí moloi ó bóli hoór. Ehón Arkanor zobinor moloi cótkara 50% zoloi. Gasót mare de zoloi ere. Ze zine niki haram halal no sine, ítarare zoloi hoó za. Zine niki hókkani alem asé, ítara fañs ottó nuwas, haram halal, Islami torika, iín tarar bútore tákibo. Tarare hoibó de hókkani alem. Dóro, tuáñrar endilla uggúa duwa moloilla, aró edún hókkani alem ókkolor nammán de borbad zargói, yiánor tuáñra sinta ekkíni gorí goijjó ni? No goró. No goró de tolla, aziya tuáñra ekzone goró nosto, sobe dukko fa. Tuáñra ekzonolla bóli aró házar házar moloi ókkolor nam borbad zargói. Moloir fua ebbar zoloi boinno hoilé maincóttu biccác gorá foribó né? Moloi sábore hoóidde eriya. Toi tuñí ziyán niki hoiyó yían tuáñttú cúfai rahón accíl. Tuáñr fua mori gilói tuáñttú kúci óon accíl. Tuñí kúci óita bóli tuñí Allar hañsé zuab di faittá. Añí hoói no fari, añár hotár baára goríyoré fua endilla giyé, fua íba hálak ói zagói. Eén hoiyóre tuáñttú dua gorá foittó de. Tuñí nize dehór, ARSA tonzime etók bosór ódde kessú gorí faijjé né, mazóttu ebbe mori gíl goi. Tuáñra zinta goijjó de, ARSAre maribálla buli hoiyóre. 2012 óite 25 August óite, August lóti zehón ARSA zehón uggúa goli giyé goi, íbare maribálla buli tuáñra zinta goijjó de RSOre. Ar noóile RSO zinta no óito. Te RSO zinta óiye ki loiyóre? RSOr uore ze bodduwa asé, dhoóñr dhoóñr alem ókkolor, dhoóñr dhoóñr buzurgó ókkolor bodduwa asé. RSO tonzim banir, Gujjar, iínor uore Allar lahanot foijjé en hoiyóre, lahanot forok en hoiyóre beggúne dua goijjé. Kiyólla? Beci koume rikuwes goijjíl, beci koume hórat maggíl modot. Modot no goré. Tarár beçi fuaindór eddúr eddúr fúlai félaiye diya. Tolfet fúlai félaiye, gaa fúlai félaiye, muk fúlai félaiye, galor sáinna fúlai félaiye, enjoy goríbolla buli. RSOr dhoóñr dhoóñr ziín niki bani ókkol asé, ziín niki guragara sáti komandar ókkol accíl, ítara goijjé de no. Ítara goijjé de no. Yá ziín niki thiañ di di kini kini ore golai ore mari féler. Iín no abar, iín to jahel ókkol. Aijjó matár bizol no zore, cúkkuro cúkkuro añctho din no duniyar uore aiccé de, tará no tita miçá no buzé, hotá ekkán hoiyé ene moza faiyé, ene duñri giyói. Toi ítara no moribó né? RSOr ziín niki dhoóñr dhoóñr komandar ókkol, dhoóñr dhoóñr buzé de manúic asé, iín honó hálotot tuáñráre e hotá iín no fúner. Aró faillé bólke tuáñráre e hotá iín hoódde. Bodduwa dedde. Honó hálotot ma RSOr tonzim ibá mumikká zai faribó né? Abba Allar kosóm hoóidde, RSOr tonzim ibá mumikká zai no faribó. Zedún tonzim loiyóre, zedún party ókkol loiyóre, ítara milibó milók. Ítara Bangladecór hókumot beggún loiyóre mili saiyé, beggúnottú fet baijjé. Ene bazai diyé de. 6 maicca 7 maicca gorí diyé, baade ham óigiyoi. Ar no farer. Ruáingga koumoré hótom gorí no farer. Hótom gorí no fari, abar Mogor loi mili sailó. Moge yó fet bazai der. Military loi mili saiyé, military yó fet bazai der. 8 9 maicca ebar yá ekkana ekkana hoór bóle, añára Ruáingga koum loiyóre miliyum. Ruáingga koum loi mililé óibo né? Ruáingga koum eggín eddúr dur. Óile hoillot bazibó. RSO ye bordac gorí faribó né? Eddúr dur lamba hodin Ruáingga koumor gín honó hálotot no faribó. Toi Ruáingga koumor muúntu ítara cúzuk no faibó. E Ruáingga koume ziín niki Europe countryt asé, íine ezzone 1 lak 1 lak thiañ diyé de Thumen Aingáre, Ruáingga koumoré Arkanottú hótom goríbolla. Foóila diyé de Bangladecór hókumotoré, Ruáingga koumoré muhájer kemot asé de íinoré hótom goríbolla. Yá diyé de Arkanor bútore ziín niki Ruáingga koum asé, íinoré hótom goríbolla. Ítara 20-50 zon ziín niki lidar kuwalaiyóre neilto sá ikká, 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 ikká. Ruáingga koumor muúntu. Íine ezzone 1 lak 1 lak dholar thiañ diyé de, dholar thiañ. Ruáingga koumoré hótom goríbolla. Astagfirullah azim. 1 lak 1 lak no, 50,000 dholar zodi Ruáingga koumor thémor dhore zodi dito, zibá uiththé íbaré, zibá mumikká giyé, zibá Arkanor zobinot asé, íbaré zodi dito, aziya etodin matá betá gorá no foitto. Tará zodi endilla goitto bóli, taráre beggúne fúঁito, tarár zuta fúঁito. Aziya tarár zuta dilaittar. Europe countryt asé de ítara, ítara bóle dhor lage de, political zane de, political gorer de, siyasot gorer de. Há, hondilla siyasot goríya beçain, Mogoré thiañ di di. Tuáñra Mogoré thiañ diyóre Ruáingga koumoré hótom goijjó de, honó hálotot no faribá. Hótom goríya no goríya Allah. Hótom gorón no gorón Allattú gorá foribó. Tuáñra thiañ diyóre Yuhudi Nosáráre honó hálotot ma hótom gorí faribó? Hótom óiba tuáñra. Mog bagi hótom on mani tuáñra hótom on. Eén ekkán mone rakíba, tuáñrar rekód iín monot táibo. Ruáingga koumottú, Ruáingga koumoré thiañ diyóre tuáñra hótom goittó saiyó de yían. Ruáingga koumor muúntu de ehóno e thaimot aái no faribá. Mog hótom óiye tuáñrattú hótom ówa foribó. Tuáñra asté gorí honó mikká zai, undur gatot mundur gatot góli nize mari tákiba. Ar Ruáingga koumor muúntu ailé théngot zuta di dholibó, zuta di fiçibó. Yián mone rakíyo. Acá gorí de añár koume beggúne buzí faijjó, cánti goríyoré endila endila bidiyó ókkol saiyó de yíanolla onorálla bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share.